am 5 punt. A chymod beth, fi'n credu bod Sharon wedi dod o hyd I fargen hefyd. Mae'n esgyn agos iawn at desg yw ffash. Fyddai'n elwa o'r bwys, na fi'n credu, ie. A rai ni neu pob lwc I Sharon dim fori. Di Sul mae'n rhedeg Marathon y Llundain, felly pob lwc. Sgall I wneud fan, falle beth yna I helpu beic bach o gwmpas. Masa, ie. Iawn ta, egwyl fach nesa, am diolch nôl atyn ni pan fyddwn ni yn y gegin. Fan hyn hefo Lisa ar gyfer Cacen Gaws, edrych ymlaen. Ac mae Ian Rhys yn barod I ddewis I bigion o raglenni teledu. Welwn I chi mewn o 2 funud bach. Croeso nôl I chi, ni wedi cyrraedd y gegin fan hyn gyda Lisa, a Lisa, ni'n disgwyl mlaen yn fawr iawn at y t-shirt gaws lush ma. Nes I ddisgrifio ar ddechrau'r raglen. Defnyddio iaith y plant. Ie. Ti'n gwerthu fo dda, di? Do, reit. Felly, t-shirt gaws, ond t-shirt gaws wedi pobi? Wedi pobi, so yn hollol wahanol, para'n well, dal yn goffo bod yn yr oergell, ond fi'n teimlo ansawdd hollol wahanol i'r un syml le ti jyst yn cyfuno caws a hifen. Ond mae'r bes gwmwys rhywun peth, felly fan hyn fi wedi toddi bach o fenyn, fi wedi ddod i'r bisgïen mewn fyna, fi'n dod I 3 chwarter, wel, tymi bach dros I ddechrau gyda. A fi wedi defnyddio fan hyn bisgedi sinsir, achos mae jyst yn rhoi bwy o flas. Ond wrth gwrs, os oes gyda chi falle beth yw ffefryn y plant, Oreos neu y digestives traddodiadol, mae hwnna'n ffain hefyd. A ti, os oes da ti rhywun falle yn y teulu sydd ddim yn gallu bita gluten, ti'n gallu dewis y fisgïen heb gluten wedyn, yn dweud? Ie, defnyddio y bisgïen di-gluten, a hefyd amser defnyddio blawd nes mlaen, defnyddio blawd di-gluten. Does dim lot, felly gallwch chi jyst I swapo nhw. Y tin fan hyn wedyn, fi wedi defnyddio tin sydd ar darn ar yr ochr sy'n rhyddhau y gwylod, ond fi hefyd wedi dod I papur gwrthsain yn y gwylod, a wedyn gallwn nhw mewn, a wedyn cau yr ochrau o'i amgylch. A fi'n hoff iawn o ddefnyddio rhain dyddi yma. Silicon, rhyw fath o silicon, sa'n gwybod beth yw bod yn hollol onest, ond chi'n gallu ail ddefnyddio nhw. A fi wedi torri nhw, mae'n dod yn un darn mowr, ond fi wedi torri nhw mewn I 2 hanner, a mae'n haws wedi un mewn, a wedyn y llall, a hefyd wrth gwrs wedyn, chi'n gallu amrywio'r maint. So, unwaith ti wedi just sychu nhw wedyn, efe? Just rhoi sychad nhw? Mewn i'r padell, golchi nhw, sychu nhw, a wedyn allwys hwnna mewn i'r gwylod, falle dyle, mae hwn yn eitha mowr, falle dyle ni fod yn gwneud tyma bach yn fwy. Ond os chi moyn trwch o fisgïen yn y gwylod, newch dwbl yr maint yma, a oedd hwn rhyw 250 o fisgedi a 75 o fenyn. A neith o gwcio'r un peth, neith o ffaffa lle bod yn trwchach. Ie, a wrth gwrs beth fi wedi gwneud fyna yw defnyddio tin bach, allwch chi'n gwneud 4 unigol falle, a os oes gyda chi ddigon o fisgïen wedyn, chi'n gallu lan y fe rownd yr ymylon fel fi wedi gwneud fyna. Un chdi, un fi, ia? Dyn yn bach sy'n gyfer un mowr. Wedyn, mlaen at y llenwad, mae gyda fi caws meddal fyna, jyst caws arferol meddal. Dyn ni'n osgoi yr un sydd heb braster, sef y reduce neu'r diet neu'r beth ma'n gweld fel light. Achos dwi ddim yn coginio cweith Ti angen y braster felly yn ôl I ti? Ie, oes. A wedyn mewn ar siwgr fan hyn, rhyw 225 os dwi'n cofio'n iawn o siwgr a'i gymysgu fe mewn. Fi'n gwneud hwnna llawn, wrth gwrs peiriant lot yn gynt. Os ydych chi'n defnyddio peiriant, dodwch y cyfan mewn a dodwch arno am funed a fydd y cyfan yn cyfuno. Felly mewn ar siwgr, wedyn fan hyn, mae hwnna yn gyfoethog ac yn llon braster. Fan hyn mae gyda fi, galle fod yn sour cream, fi'n defnyddio cwac, rhyw fath o gaws meddal ar meineg yw a mae'n eitha sir, as mae hwn yn cael ei creu trwy defnyddio acid yn hytrach na'r rennet, a mae'n rhoi blas fwy llawn i'r ddish yn y diwedd. So sut ti'n ffili ffindo hwnna? Beth ydych chi'n gallu rhoi yn ei lefe? Hifen, sour cream, beth yw'n dweud? Hifen wedi siro. Wedi siro? Ie. Neu iogwrt yn gwneud y tro yn iawn, fi hyd yn oed wedi defnyddio hifen. Unrhyw beth sy'n wahanol i'r caws, jyst i'r rhaiet am y bach. A'i cwac ydy dy ffefryn di os ti'n cael dyd fel ni, mae'n wahanol ni'n... Odi. Fi sy'n defnyddio pethach gwahanol. Amser fi'n gweld rhywbeth ar y silff yn yr archfarchnad, fi'n cyffo cael trial e. Oce, ie, digon teg, arbrofi bach. Jyst i gael gweld os ydw i'n gweithio. Ond ie, yr hifen wedi siro yw'r un normal I ddefnyddio. Be ti di roi mewn? Blawd plaen fyna, a wedyn fi'n mynd I ddod I A fan hyn sy'n ti'n gallu defnyddio blawd corn? Ie, blawd corn, neu blawd normal di-gluten plaen. Wedyn, rhyw 4 wy, a bach o vanilla. Mae mae'n rhwyddach wneud mewn peiriant, I fod yn hollol onest. Mae mixio gyd yr un pryd? Ie, mewn ar cyfan.
a wedyn 1 melynwy ychwanegol. A cyfuno hwnna. So 4 o wyau, Cyfan. a wedyn 1 melyn wy. Pam hynna ta? Jyst i roi fwy o flas a fwy o blas cyfoethog. Ocê. So chi moyn gormod o'r gwynwy, achos yn sydd ti'n meddwl amdano, mae'n coginion hollol wahanol, yn dwi? Yn sydd ti'n meddwl am yr gwynwy yn mynd yn galed ac yn wyn, a mae'r melynwy yn fwy cyfoethog ac yn fwy... Mae rhywun yn brofi chi, does? Sawl gwyn, sawl melyn. Os oes gyda chi wyau bach, falle bod ddim lot o ots i fod yn hollol onest. Ond dyna ni, so mae'n gymysgedd eitha llac fel yna, a wedyn beth ni'n gwneud yw just arllwys hwnna mewn dros y gwaelod. So ddim eisiau coginio'r gwaelod yn gynta, a wedyn mewn ar cyfan. Os ych chi'n mynd i ddefnyddio rhai bach, rhannwch yn gyfartal os gallwch chi, mae'n rhwydd llenwyr yn gynta, gor-lenwyr yn gynta. Ie, a sy'n digon ar ôl i'r un ola. Fel arfer, fi sy'n cael yr un bach ar y diwedd. So dodwch tamed yn bob un, a wedyn cerwch rhwng to. A wedyn ceisio i gael mor llefn a gallwch chi fel yna. Rhoi tapach i gael gwared unrhyw bubbles yn y gwylod. Mae hwnna yn mynd i'r ffwrn am ryw cwarter awr ar 180, a wedyn gostwng y tymheredd i ryw 140 am tua awr. Ydy'r amser yn amrywio ar ei bychan, ta? Ti'n gorfod llai... Odi. Gyda rai bach, byddwn ni'n awgrymu ryw 6 munud yn uchel, a wedyn falle hanner awr yn is. Ond cadwch lligad, llwch chi weld wrth y lliw amser mae'n barod. A un peth arall os oes amser gyda ni, mae'n gallu mynd yn uchel, mae'n swfflo lan yn uchel. Pidwch a gofidio, tynwch e mas, a mae'n jyst yn disgyn lawr, fel chi'n gallu gweld. Wyt ti eisiau roi ar hambwrdd yn y ffwrn, jyst a gofan bod e'n yn bendant. Os ych chi yn ofon bod e'n mynd o mas trwy'r gwylod, fel arfer dyw e ddim os ych chi di leino fe, ond ar hambwrdd bach ychwanegol, just in case. A'r ffaith bod e'n cael ei bobi, efe dyna sy'n gwneud Cacen Gaws Efrog Newydd, felly New York Cheesecake wedi pobi. Wedi pobi. Hollol gwahanol ansawdd, gewch chi weld nes mlaen, mae'n hollol gwahanol Cacen. Diolch. Rita, ia rhy sydd yma nesaf i drafod rhaglennu'r sgrin fach. Ac yn ei plith, ffilm Netflix sydd wedi bod yn destun trafod mawr, sef Scoop, hanes y stori tu ôl i gyfweliad y tywysog Andrew ar Newsnight. Dyma glip i chi fan hyn. The allegations surrounding... Neu ddinasoedd i chwilio am ysbrydoliaeth a danfonwch eich lluniau i lluniau@tinopolis.com, cysylltu ar y cyfryngau cymdeithasol neu bostio nhw wrth gwrs. Ni'n edrych mlaen i weld eich lluniau chi. Dyn wir, as dim eisiau camera crand arno chi, mi fydd camera ar y ffôn yn iawn. Egwyl arall nawr, ond wedi'r hysbysebion, mi fyddwn ni nôl yn y gegin gyda Lisa, a bydd cyfle i flasu'r cheesecake na. Dewch nôl ato ni. Croeso nôl i chi, dyn ni'n gorffan heddi yma yn y gegin Alice a'r Cacen Gaws na, sydd wedi cael y sylw di. Lle dyn ni'n addurno hi rhyw fymryn yma'n hyn, da? Yn gwmws, mae'n hollol iawn fel mai, ond byddwn ni'n gellwn ni oeri, byddwn ni'n lapio mewn ffoil neu cling neu beth fel yna, dod i fe yn yr oeri, gallu gadw fe'n o'r, a wedyn mae'n para rhyw 3-4 diwrnod yn rhwydd. Ond beth ni'n gwneud nawr yw ddyrno fe, i wneud yn rat o centerpiece bach mwy addurniadol falle ar gyfer y bwrdd. Fi'n defnyddio, llwch chi ddefnyddio ffrwythau ffresh, ond maen nhw allan o'i tymor ar hyn o bryd, rhan fwyaf nhw. Felly mae rhai wedi rhewi yn ffantastig. A hefyd, mae'n wedi troi yn eitha sydyn, mae'n cadw'n ffresh yn hir ydyn. A mae'r rhain yn gallu cael, maen nhw'n gweud fan hyn, bod chi'n jyst yn gallu dadleth nhw, a maen nhw'n gwmwys fel rhai ffresh. Felly maen nhw'n gret ar gyfer addurno cacennau yn ogystal a'i defnyddio nhw felly mewn smoothie neu beth fel yna. Felly gostod y ffrwythau sydd gyda chi mewn sosban, just tamed o ddŵr. Amser chi'n coginio ffrwythau gyda siwgr yn enwedig, mae'r hylif i gyd yn dod allan ohonyn nhw, ac felly mae'n creu gormod o saws os ych chi'n dod i gormod o ddŵr mewn, a ddech chi wedyn gyfod yn anweddu yr holl dŵr neu ffwrdd. Mae'n jyst yn broses hir ychwanegol, does dim eisiau. So felly, digon o siwgr i felysu, mae'n dibynnu pa ffrwythau chi'n defnyddio, a wedyn gallwn nhw jyst i fydferwi am rhyw 5 munud, 10 munud, tan mae popeth yn feddal. A beth dwi'n ei wedyn, a fi wedi gwneud hyn gynnau, gallwn nhw oeri tamed bach, gosod nhw mewn sif, a wedyn, sim gwahaniaeth os ych chi yn pwysio fe trwyddo. Os ych chi'n gwneud jam neu jelly, maen nhw'n grymu bod chi ddim yn pwysio trwyddo. Ond does dim lot o wahaniaeth yn hyn. Pa mynd asa? Be mae'r pwysio trwyddo yn fel bod chi ddim yn pwysio y darna? Yr cnawd trwyddo, a wedyn mae'n mynd yn clawdi, maen nhw'n gweud. Mae'n gymylog, dwi ddim yn hollol, fel bod chi'n edrych trwy'r jar, chi'n gweld, ie, gwmwys. Ti'n gallu dweud bod fi wedi hyn o blaen nhw?
Dyw e ddim mor bwysig. Neu, gallwch chi, os ych chi moyn, i ddefnyddio fe fel mae e. Mae hwnna'n hollol iawn hefyd, ond bydd yr sydd yn mynd trwyddo mewn i'r gacen. Fi'n casau cael gwared hwn. Cadwch dodwch gyda'ch iogwrt neu gyda'ch granola. Yn hytrach na pidwch a taflu fe. Neu gyda'ch uwd yn y bore neu rhywbeth. Ie, bendant. A wedyn mae gyda'ch i'r hylif yma. Gallwngach e oeri, os ydw e'n rhy ddwrllyd, dodwch yn ôl o'r sosban a anweddi fe chydig. Wedyn, fan hyn, ni'n mynd i ddod i hifen. Nawr, fi wedi chwipio hwn gynne. Mae'n rhwydd os chi'n defnyddio peiriant i or-chwipio fe a mae'n mynd fel yn greini neu yn rhy drwchus. Os ych chi yn neud yna, jyst dodwch tamed o hifen dwbl neu hifen chwipio nôl mewn a'i gyfuno fe a mae'n dod nôl â fe Odi, a dyw e ddim yn disgwyl yn hollol ofnadwy ar y gacen. Solid, o dan y garreg. Bach o vanilla, ddim gormod, a wedyn tamed bach o siwgr. Tro hyn fi'n defnyddio siwgr caster fyna, tro hyn fi'n defnyddio siwgr icing, as ni moyn i fe mewn i'r hifen yn go-gloi. A wedyn, ni gyd yn unig. Droi hwnna. Fi'n mynd i droi hwnna. Dwi'n dechrau toddi. Wel, ie, mae'n berwi dda. Na ni, fi wedi troi fe ffwrdd, dyle fe fod yn oce. A wedyn, jyst dod i'r cyfan. Os chi'n moyn defnyddio bag peipio, gallwch chi wneud ni. Yw, na. Does dim eisiau bod i ofalus fan hyn nawr, os e? Rustic fi'n cedi yw'r gair i fi mynd am Ond ti'n gallu byta fe fel ma fe? O, yn bendant. Mae hwn ar gyfer wneud rhywbeth bach yn fwy... Ie, sy'n amser nesio bach y ffys. Ted i sil neu rhywbeth am sy'n chi moyn i efo chymod ffrindiau neu rhywun o'r draw. Wedyn, dda ni yn awgrymu fan hyn nawr bod ni yn defnyddio ffrwythau ffres, fel mae'n gweud ar pacyn, llwch chi jyst dadleth hynna a dyle fe fod yn hollol ffain. Gosod rhain ar y top. Trwy defnyddio hifen fel hyn ar y top, mae'n golygu bod e wedyn yn cael ei ddefnyddio ar y diwrnod, neu o leia yn yr oergell ar diwrnod wedyn. So, siwrna chi'n dod i hifen ar top unrhyw beth, mae'n, chymod... Ie, niwn ni sortio hynny allan fan hyn, pa'i pwyni. Wedyn, fi jyst yn mynd i ddod i tamed o'r saws yma, dros y top fel yna, i ddisgwyl yn hyfryd. A wedyn tamed o siwgr icing dros hwnna to, a dyna ni yn barod i fynd. Mae hwnna wedyn, gall hwnna i fynd i'r oergell, bydd y cyfan yn clynu yn ei gilydd tan bod chi'n barod i ddefnyddio fe. Mor hawdd hynny. Mor hawdd. Y torri yn bach i ddarn i ni, tra bod fi'n siŵr. Owain yn dod i fewn i sôn beth sy'r heno. A tra dwi'n cofiwch gysyllwch os ydych chi'n siarad saith am unrhyw beth o'n un prawnda@synopolis.com ydy'r cyfeiriad e-bost. A mae rhywun sy'n caru Tishan Gaws wedi dod hefyd i flasu. Mae'na fforc i ti fanna. Mae'n ddau o'n ni sy'n caru, ie. Ti'n gorau gweithio di. Mae ei gweithio amdani. Diolch, mae'n edrych yn lyflu nag yw e. Ydy wedi? Mae'n neis. Gweithio ni beth sy'r heno. Heno mi fyddwn ni'n dathlu soffa yn Woca Cymru, y soffa melyn wrth gwrs fydd wedi diflannu ar ôl heddi. Yn desio gymaint enwogion wedi ymddangos ar y soffa dros y blynyddoedd. Byddwn ni'n edrych yn ôl ar rhai o'r wynebau sydd wedi ymddangos ar y soffa. Yn ogystal â ni, fe fydd y pryfardd Aneirin Caradog yn cadw cwmni ni. Fe fydd y gwesta ola ar y soffa. A mae e'n sgwennu ar funud yma englyn am byti pwy sydd wedi ymddangos ar y soffa dros y blynyddoedd. Yn ogystal â ni, mae'n dipyn o benwythnos i'r ymladdwr Brett Jones. O ti dyfyn ddiweddar yn dod? Do, nes i gweld os dwytha, do. Mae'n dechrau ymgyrch miliwn o ddaleri yn y PFL, Professional Fighters League. Mae ffeit gyntaf o heno ma yn Chicago. Dydy heno ma oriau ma yn y bora. Waw, miliwn o ddoleri. Ie. Mae'n newid i fywyd os yn ennill, ydi. So a mae yna babi bach ar y ffordd? Oes. Waw. Oes. Dwi'n gofio cofio amdano fi. Ond dyn ni wedi clywed gan Brett, felly edrych ma'n i glywed ganddo fe ac mi fyddwn ni'n dymuno pob look i Brett hefyd. Felly, gai bitang hacio ni nawr, plis? Hei. Diolch yn fawr. Neis. Mae hwnna'n ffein. Mae'n edrych yn neis. Lisa, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr. Hwna yn hyfryd dwi'n. Rustic, fi'n lygo'r gair rustic. O, fi'n a fi fed. Ie, neis iawn. Diolch, Lisa. Diolch, boys. Iawn. Reit e, dyna ni am heddi, ac wrth i ni eich gadael chi, i ni hefyd fel oedd Rodri yn dweud yn ffarwelio ar stiwdio yma. Falle bod chi wedi gweld ar y cyfryngau cymdeithasol bod ni'n dweud ta-ta wrth y soffa felen. Bydd soffa newydd, hegin newydd i ti Lisa, a set newydd wythnos nesa. Ond fel o'n i dweud ar ddechrau'r rhaglen, yr un fydd y croeso i chi ymuno gyda ni wrth gwrs. Ie, felly dych ymlaen i groesawu chi at ni yn ein cartref newydd, dillun am y ddau, ond am heddiw. Wrth ni gyd fan hyn, mwynhewch y penwythnos. Tara. Tara, den. Tara. Ni bod yn gorffen hwnna.